Tabok phurung ka ham joto no ani video katalo kai joto no lamthugo kai ani video no pailan je paithong jara nai tungdi oma haike no joto support khai tungdi taibo nong bagai video ka ham taw na ba sai tungnai finally ang taw phaijak thebong khangna bagai thebong chalaya balok suka ni tini thebong khangna bagai phaijak ang tabuk nai tungdi choya sak pailan je paithong jara ang tabuk bong sa kai tabuk thebong khangnai naidi tabuk naidi ba thai kotor kotor in dong tabuk khangna bagai phaijak naidi bosu ba thai kotor kotor in dong ha tabuk thebong chalaya balok suka hinai chana bagai tabuk khangna phaijak tabuk thebong khai tongo tabuk thebong khagana ang thebong bobang rang manba tabuk ang thebong soin chalang hinai thebong khaila phaimani aro romjaya balok suka hinai tini arom mani rok romjaya balok suka hinai ba abo bisi tolya kho abo joto chikon chibang kho holman bo bisi baloya kho hinai ba ogai sini baksa phalna hinai tongo tabok nang khai sa paila haibadi phalna bagai tabok ada sarai tongo dos kan ba mani